Sebuah kisah perjalanan Raden Rangganata merupakan sang penguasa dari Kadipaten Kahuripan yang sudah berguru di Padepokan Rawa Geni. Dialah Rangganata. Dâ' Mas Naulat. Sanajjân dhika ghi' anèko pon andi' bhâkal, Dâ' Mas. Namong dâlem atè bulâ pagghun ghi' nèser mongghu dâ' ka dhika. Cè' toronanna bulâ bhâkal ngandi'â polana dhika, Dâ' Mas Naulat. Dâ' Mas. Dhikana bhung bulâ, Dâ' Mas. Nèser atè dâlem mongghu dâ' ajunan, Kang Mas. Lakar lerres saèngghâna abdhi dâlem èjhudhu kalabân Kanjeng Bapa. Ananghing Kang Mas Jaya Santana, mènangka ka'dinto bhâkal èpon dhâlem, Kang Mas. Nangèng dhâlem ta' nèser mongghu dâ' Kang Mas Jaya Santana. Nèser atè dâlem pèra' mongghu dâ' ajunan, Kang Mas Rangganata. Dâ' Mas Naulat. Ternyata ada pengkhianatan cinta. Nawangsari merupakan tunangan dari Prabu Jaya Santanu yang saat ini telah berpacaran dengan Rangganata. Namun tak sadar dari kejauhan seluruh rekrean mampu. Kraton bulâ kaangghuy nèmbhâli Nawang Wulan. Bhâdhi èghibâ molè dâ' ka kraton. Nawang Wulan. Ponapa tojjhuwèpon ajunan ma' nabâng bâdâna dhâlem, Jing Paman? Èbhâdhi on-so'on rèng abdhi. Nèser dâ' ka biyandhân sè kobâsa neng è kraton. Dhika sarato kèya bhâdhi noro' bulâ, bhâdhi èghibâ dâ' ka kraton rèng abdhi. Tang kaulâ dhâlem mongghu dâ' rato ajunan. Saporana, Jing Paman, bulâ ta' nèser dâ' ratona dhika. Mèlana jhudhuwân Kanjeng Bapa, Jing Paman, sè pabhâkalè bulâ kalabân Kang Mas Jaya. Ananghing saporana, bulâ ta' nèser ka ratona dhika, mènangka bulâ pon andi' pacaran, Jing Paman. Astaga, rèng abdhi. Dhâddhiyâ napa dhika mon ta' dâ' ka biyandhân ajhâk penuntut, eh? Dhâddhiyâ napa odi' neng è alam dhunnya, dhika kantro ontong, rèng abdhi. Saporana, Jing Paman. Dhunnya menurut bulâ ta' bisa dhâddhi kanyataan. Dhunnya ta' bisa ngator bâdâna ra'yat, bâdâna manossa, Jing Paman. Ananghing atè bulâ sè bisa mèlè, Jing Paman. Bulâ nèser, bulâ Kang Mas Rangganata. Ananghing ta' nèser bâdâ ratona dhika, Jing Paman. Aku ta' nèser, Kang Mas. Kerta Anom. Sè jelas Nawang Wulan nèko sè dhâddhi gangguan orèng lakè' anèko. Akhirnya èsa tanonto, bulâ mon ta' ngibâ molè Nawang Wulan, ajhâk bulâ nèko. Oh, palèbât, Kang Mas. Èdukani kasarengan biyandhân sè kobâsa neng è kraton. Jhâ' ganggu Nawang Wulan. Mon terro bâdâ lanjhângnga omorra neng è alam dhunnya, tao. Sobung carètana abdhina kaangghuy aganggu bâdâna Nawang Wulan. Ananghing, Ghustè, lantaran abdhina cinta, lantaran abdhina nèser dâ' ka Mas Nawang Wulan. Cinta pajhât adalah buta. Tapè Nawang Wulan ajâ pajhât la pacaran biyandhân sè kobâsa, arèya penuntut. Cinta pajhât arèya adalah buta, tapè bâs-ngabâs. Nyarè laèn, dong. Nyarè laèn. Abdhina ngala' bâdâna Dè' Mas Nawang Wulan karana abdhina cinta. Tor jhughân Dè' Mas Nawang Wulan cinta mongghu dâ' dhâlem, Ghustè. Masa' ghi' ajunan èkoca' maghâs arowa punggawa è kraton. Ta' bisa abidhâ'aghi antarana orèng nèser kalabân orèng bhâjing, Raden. Maksodda bâdâ? Èsa saja apa maksodda bâdâ bagi Nawang Wulan dâ' ka sèngko'? Karana abdhina cinta. Aponapa sè bhâdhi dhâddhi alangan? Abdhi dhâlem ta' bhâkal nyerra'aghi Dhi' Mas Nawang Wulan mongghu dâ' ajunan bân dhâlem. Èssa satèya bâ'na rèya mon ta' maghi Nawang Wulan dâ' ka sèngko', arèya bâdâ ca'-oca'na rèng Madhurâ. Mon bâ'na ajhuwâlâ, bârâmpa bhâi ta' èbelli-èbelliyâ kalabân sèngko' tao. Ayo. Oh, pagghun maksa ngala' Dhi' Mas Nawang Wulan. Telah terjadi sebuah peperangan antara seluruh laskar istana Keraton Taruman Negara dengan Rangganata. Namun, apa yang akan terjadi dalam peperangan tersebut? Nurbaya. Bâdâ ponapa, Jeng? Arapa, yâ, Nur? È padhepokan sèngko' tèdungnga cora' ta' ngèdhâp. Ngakana sèngko' cora' ta' nyaman, Nur. Ma' bâriyâ rassana pacaran, yâ, Nur. Mèlana dhâddhi orèng bâbinè', Jeng, jhâ' pang-ghâmpang nèka apacaran, tor jhughân jhâ' dâ-modâ, pabâk larang wasakonè' mara kaulâ. Bâ'na bârâmpa larangnga, Nur? Bâ, mon kaulâ tidak ada bandrolnya. Sia, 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 ma' lebur, ma' cella'an, Nur. Oh, harganya, Kè'. Berapa harganya? Mahal. Mon glowing-glowing, yâ, Nur? Bâ, glowing kaulâ. Aduh, Nur. Anapa? Sèngko' kerrong ka raddhinna. Sanajjhân sèngko' apacaran tek-ngètek, ta' èkataowè kalabân Kanjeng Bapa. Ana' Ngèrèng panjhennengngan koca' rèng bâbinè' jhâ' patè ra-ngatara todus ka tatangghâ. Sè pentèng tadâ' sè tao, Nur. Dhâddhi rahasiana sèngko' kalabân bâ'na, Nur. Èngghi mola nangèng, jhâ' nyamana bâbinè' kassa' mon pessen alongghu ka adâ' kan nonos. Kang Mas Rangganata, sanajjhân dhâlem andi' bhâkal, Kang Mas, nangèng mèsra dhâlem pèra' mongghu dâ' ajunan, Kang Mas. Kang Mas Rangganata, kalambhi mèra cè' lebura ajunan dhâlem, Kang Mas, terros dhâlem, Kang Mas. Kang Mas, ajunan dhâlem orèng lalakè' ta' lebur akodhungan, Kang Mas. Bâh, kaulâ bâbinè'. Aduh, ma' ngangghuy lipen. Orèng lalakè' ta' lebur alipennan, Kang Mas. Ah, kaulâ bâbinè'. Amèsem na, Kang Mas. Nèka mèsem, pon. Rèng sè ghântheng, Kang Mas. Rèng sè ghântheng pacar kaulâ, Kang Mas. Rèng sè ghântheng pacar kaulâ sayang. Amèsem na, Kang Mas, ro jellu'â dhâlem, Kang Mas. Kaulâ Nurbaya. Ajunan dhâlem lagghuna mellè odol asikat, Kang Mas. Dina jâ-kajâ. Maskè bâu ta' napa dhâlem tettep nèser, Kang Mas. Jâ-kajâ angghep vitamin C. Apolonga ma' apolonga sè ghântheng, apolonga saomorra. Jhâ' pèsa dhâlem, Kang Mas. Ma' mèkkèrè pèsa'a, ta' kèra pèsa, to. Rèng sè ghântheng lakè kaulâ. Rangganata lakè kaulâ sayang. Dhâlem alakè ajunan dhâlem Rangganata. Maso' ko' celleng, Nurbaya. Pa' Ipa soro engko'. Sapa, Nur? Pa' Ipa sè dâri Malonggeng. Dineng ko' alakèya Pa' Ipa, boy, la. Pa' Ipa. Pa' Ipa. Iyâ, sè dâri Maronggi. Mon Pa' Ipa orèng sè Kang Mas, di dâlem aonjhângan senneng. Apolong sareng ajunan, Kang Mas. Kaulâ Nurbaya. Ma' lebur junan dâlem, Kang Mas. Marèna paosi ta' kèra toron, ghâruwa. Bilâ padâ kasar. Maronggi, jhâ' patoron. Bâreng ngèdhi dâlem, Kang Mas. Lep cellep terro ghellu', aminta sèyom. Ngèjhung lo, ngèjhung, ngèjhung. Ngèjhung. Ngèjhung, adâ'. Coba ghellu ngèjhung, Kang Mas. Ngèjhung. Ngèjhung, Pak. Yâ, pabâdâ rèng ta' tao ngèjhung. Madâ' sè bâi. Bos. Mayo, coba, Nu. Mayo, coba. Kakè kaulâ.